Si Muḥend U Mḥend. Tikli si Lḥeṛṛac alarmi d Micli. Isefra akken i ten-id-yejmeɛ Lmulud Ferɛun. Tikli ɣef uḍar si Lḥeṛṛac alarmi d Micli, 150 kilumitr. Tazwart. Deg isefra-agi ad d-iteddun, Si Muḥend U Mḥend yenna-ten-id asmi i iruḥ ɣef uḍar si Lḥeṛṛac d tama n temdint n Lezzayer alarmi d Micli, Ɛin Lḥemmam. Si Muḥend ixelleḍ aṭas n wawalen s taɛrabt deg isefra-ines. Mi yelḥa yiwen umecwar, ad d-yini yiwen usefru. Atan ihi, ad nezwir deg usefru amezwaru, akken kan ay yettheggi iman-is. Muqbel ad ibdu abrid. Wi yebɣan Ṛebbi ad t-iweḥḥed, di Muḥend U Mḥend, meskin yeɛwej ṛṛay-is. Iɣra Lqur'an ijewwed, di zik-is iǧhed. Tura ay ireffed s wallen-is. Waqila ṣṣfer iqerreb-d. Aɛwin ulaḥedd, siwa asebsi i d arfiq-is. Si Lḥeṛṛac armi d Budwaw. Si Lḥeṛṛac armi d Budwaw, ixreb ṭṭabeɛ-aw, wwiɣ abrid si temci. Recdeɣ-k a lfahem amusnaw, tectab lmeḥna-w, tzad ɣef medden irkelli. Tenna-d lkif d asellaw, ibeddel ṣṣura-w. Ma d ccib tugi ad twali. Si Budwaw ar Tniya. Si Budwaw ar Tniya, terkeb-iyi tnuwa di tsawent n tjellabin. Si ṣṣbeḥ ay nebda lmecya, tedduɣ bcuya, iṭij yeɣli-d ɣef tɣaltin. Ɣliɣ di lqahwa n leḥya, seg wakken neɛya, ḍelbeɣ ssmaḥ di ṣṣalḥin. Si Tizi ar Mennayel. Si Tizi n Tlata ar Mennayel, lmeḥna-w tkemmel, yerẓa-yi usebsi n rrfa. Kufreɣ, ikcem-iyi leǧhel, lxaṭer-iw ibeddel. Qeddmeɣ abrid i leḥfa, armi i ncab ay nṭellel, ay yeffeɣ leɛqel, lmeḥna tura ay d-testufa. Mennayel ar Leɛzib, de Ménaël à Leɛzib. Si Mennayel alarmi d Leɛzib, din i yebda ccib, qeddmeɣ luḍa n cender. Lmeḥna-w ur tesɛi ṭṭbib, teǧǧa-yi d abrid. Aql-i yallah nesteɛfer. La aɛwin la ṣurdi di lǧib, cayen ur neksib, ttif lmut teɣzi n leɛmer. Si Leɛzib armi d Tadmayt. Si Leɛzib armi d Tadmayt, rwiɣ di lmeḥnat, aḍar s wadda iceqq. Rekbent-iyi leɣcawaṭ, ṛṛay-iw nufa-t, ul-iw yebɣa ad ifelleq. Yak Ṛebbi yeɛdem tifrat. Lḥayat s lmut, lḥayat s lmut, kulci yura deg ssabeq. Tadmayt ar Buxalfa. Si Tadmayt ar Buxalfa, Ṣṣura-w tekfa, ala azuɣer deg yiman-iw. Irkeb-iyi lɣucc n rfa, ṛwiɣ tilufa. Aql-iyi ḥareɣ di leɛmer-iw, ziɣemma tirga mxalfa. A lfahem n ccfa, dhiɣ-d d aɣrib di tmurt-iw. Si Buxalfa ar lvilaǧ. De Buxalfa à Tizi Ouzou. Si Buxalfa ar lvilaǧ, uqmeɣ-d lkuraǧ lmend n win yeẓran. Qesdeɣ wid neḥwaǧ, wamma Bni Ṣṣufaǧ, am win ijewzen s qeḍran. Tamusni-nsen am rraǧ, sekreɣ-d aseḥḥaǧ, ttif xir win ittrebbin iḍan. Si Tizi Wezzu ar Ɛedni. Si Tizi Wezzu ar Ɛedni, ṣebreɣ-as i yinni, ḍelbeɣ di ssaddat ssmaḥ. Mi ẓriɣ lɣaci tirni, ḥedd ur as-nenni acu d ssebba n rrwaḥ. Bexlaf a wi yellan am nekni, tebɛent lemḥani, ma mliɣ-as lehdur n ṣṣeḥ. Si Ɛedni armi d Larebɛa, Larebɛa n At Yiraten. Si Ɛedni armi d Larebɛa, terkeb-iyi lxelɛa, d nekk ay inudan fell-as. Aql-iyi usiɣ-d s ttaɛa, neqleɣ di lqaɛa, mkul ḥedd ḥkiɣ-as. Tamurt-iw d lbidɛa, ffɣen akk si ccṛeɛ, abrid-a qeḍɛeɣ layas. Si Larebɛa ar Micli. Tamurt yeznuzun aɛeqquc, ccna-yi-d di leɛruc, si Larebɛa d asawen. Akken kesben akerruc, nnefqa d leqruc, ixliǧen d icerriden, At Lǧawi d Ḥmimuc, uqqlen d lewḥuc, uɣalen akk di lmexzen. Micli, ata ul-iw iheǧǧel, deg ssafer-iw yeɛfel. Micli ɛeddaɣ-d syenni. Tamurt tura tbeddel, wwin-tt zzwamel, wid i kerheɣ zik-nni. Tamɛict teṣɛeb ɣef lefḥel, tuqqel-as d ifelfel, yerwa zzɛaf d luɣcani. Asiwel ar Ccix Muḥend U Lḥusin. A Ccix Muḥend U Lḥusin, nusa-d ad k-nissin, ul-iw yerkeb-it lɣiḍ. A lbaz izedɣen leḥsin, ilaq-ak wis sin. Ata yekcem-iyi usemmiḍ. A saddat heggit aɛwin, si tizi akkin, tamurt ad tt-zedɣen wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent.